Pam-pam. Mauntog ka, ano? Ay, sus naman bata to. Anong pam-pam? Oh, sumasaya, wala naman tugtog. Ayan. Ang baby. Asan baby? Wala, hindi ang baby. Oh. Ren. Likot naman. Ay, asan na si daddy mo? Ha? Shh. San? Asan si daddy? Wala, wala. San? Ha? Daddy. San? Saan? Ayun, daddy daw. Saan ba yun? Ayun. Love. Asan daddy? Ah, ayun. Daddy. Oh, ito daw, daddy. Dali. Nasaan daddy? Oh. Oh. Ito. Wow. Love. Anong gagawin ko? Tabi na, tabi. Ano sila, oh? Oh, ano ba yun? Ay, ang lakas mo. Oh. Papa? Ay, malamok. Oh. Ano? Nahangin yung... Matanggal yung wig mo, oh. Oo. Ano po? Kumain ka na. Ren. Hey, ala. Ipis. Ay, iwan na kita. Iwan. Ay. Oh. Ano sinasabi mo? Ha? Uy, ano ba yung sinasabi mo? Ha? Ano ba yun, Ren? Pada. Kung nga. Ano ibig sabihin nun? Bumubulong. Ginagaya. No. Ay! Nakinahangin yung hair mo, anak ko. Hinahangin yung hair mo. Ah. Oh, saan ba yan? Ah, yung nagsusuklay. Ano ka ba? Masakit. Hindi naman niya tutuloy yan eh. Oh, ano? Nahawi yung buhok mo, anak. Ang wig mo matanggal. Oh. Tama na. Oh, tama na. When we go like that, boom boom. Na. Anak, baka lumusot dun, oh. O, tama na, papa. Ha? Tama na, ha? Papa na, ha? Sagot! Papa na, ha? Sagot. No. Anong no? Ano? Ano ba ibig sabihin nun? Spell mo nga, spell. Hindi ko naintindihan, anak, eh. Spell. Oh, nagagalit, oh. Sinusaway ni Shyla. Nagagalit, oh. Oh. Ay. Oh. Daddy, oh. Oh. Ayaw, makagalit si Shyla. Oh, ngugat.
Lagot ka kay daddy. Ha? Lagot. Lagot. Oh, naaway si Shyla, oh. Daddy, oh. Naaway si Shy, oh. Oh, hindi ka nalab ni ate. Anak, baka malaglag. Hindi ka nalab ni ate. Hindi Ayaw, na. tita. Bye-bye ka na Bye-bye. kay daddy. Bye-bye. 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 Flying kiss pa. Ano? Flying kiss pa. Flying kiss ka na kay daddy. Na daw. When it be go like that. O, kanta ka na lang. Listen. Listen. I'm not a... Ren! Ano yan? Listen. Hindi yan kape. Shampoo yan. Poo. O, saan ba nilalagay yan? Shampoo. Saan ba nilalagay yan? Ha? Yan mo siya siya. Anong kape? Hindi yan kape. Ang ginaganon niya. Oh, where's your ears? Ears. Yun. Oh, nose yan. Eyes. Where's your eyes? Yun. Where's your... Oh, teeth. Asan yung teeth? Ayun. Asan yung dila mo? Asan dila? Dila. Ayun. Asan ang pepe? Pepe. Asan? Ayun, pepe. Kilikili. Asan kilikili? Ayun, kilikili. Asan dade? Asan si Tita Bebe? Sa bebe. Saan si Tita Bebe? Ayan, nasa si Tita Bebe. Ha? Ikaw, ayos. Ano yung nagawa niya? Ang kulit, ha? Ang nguso, oh. Nguso, oh. Ay, suso. Nguso, oh. Baba na dyan, baba. Baba. O, tama na. Bye-bye na. Bye-bye. Baba. Baba. Bye-bye, Ren. Bye-bye ka na. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Bebe. Sabi, tawagin mo si Tita Bebe. Tawag mo sa bebe. Tawag mo na si Tita Bebe. Tawag mo muna. Oh, si Daddy pa. Tawagin mo si Daddy. Tawagin mo Daddy. Daddy mo. Daddy muna. Dede. Ewan ko sa'yo. Sinong baliw? Sino ba yung baliw? Sino ba liyo? Ha? O sino maganda? Who's beautiful daw? Who's beautiful? Ren, who's Ah? beautiful? Who's beautiful? Who's beautiful? Ay, yung kapal. Makati daw, Makati. O sige na, tama na.